le nari bwswk naithok tong. Hai, naithok tong ha birat. Sera, sera. Ladies and gentlemen, boys and girls, how you all doing? Pore le gamle joto onek din pore video khlai tongo ang. Sini sini na sini naigadi. Tini oha, tini 15 tarik. Chwng tini photoshoot khlai nai tongo, bubui ni biya ni pre wedding shoot, tini somoi manja, chwng tini se somoi mana video khlaini bai. Photoshoot khlaini bai tini se somoi mana. Tini sini ira tongo. Photoshoot khlaini thai tongo chwng tabok. Bui tam tongo, bui bai tongo, bui tongo ira. Hukum te sini cameraman rok tongo. Tabok Ludua thai tongo, chini location ha Ludua, bini pore Bongkul, bini pore Dhananjay Park tongnai, tabok chwng jeswk phari khlai kanai sami yoha bwswk bo, bo khlai sana, tabok first chwng Ludua thai tongo, lama chwng. Chwng tabok chini location o sobaijak, tabok yang tei okhum tei dress lai tongo bok. Ih jagani bung tanai siya Ludua lani sai mane, ta abo jagani bung gua. Ludua, Ludua. Ludua ya to hama, ang waya YouTube tisa mane Ludua hansa jagani Ludua ya ma. Jagani mung se. Ai phela gad khe tong wati na gad kre. Tao sobaijak sini matrini tradition kanjak tabok sini photoshoot khlainai. Cha bagan lai mane. Cha bagan lai mane awo ra sojak oi. Phine mane jora kajak to nai di ra. Ta phung te hapli nong na bo bole bai. Isu kajak mana ukhum te aisa adjust lai mane thika manjak ya. Tabok mane phina shoot khlai plai bini pore nai nai rw somai na. Khomya gamsa twi phi bo. Risa to jagya da? Trolley se twi phijak sida gorom khlai. Cholai se bara. Chwng thai tongo tabok video shoot khlai ani chini, photo shoot khlai thai tongo chwng tabok. Mo chini kumui. Ar kya spai ha. Ground hai tro masang sakle nukjak ble ble, isuk sijak ya ble ba. Sijak ya. Hai. Sijak ya ba. Bo nang ong teng video khe khlainai di himani. Khlaijak, khlaijak bo. Sikra manjak ya isuk bi ground re khlai awo tama nai asai jak teng khlai nugo. U gursa gursa khlai asai jak rok bo. Nukjai tongo bo khlai. Cameraman rok se lai ri tong ha tlai do. Sing ta tlai tongo kintu ire iskang phaijak ya to thika mansuk ya phle bo. Oh, hai. Bo video khlai nai tongo tabok. Shooting tabok location thik khlai manai nai phle bo. Hai ong ja phle aja lai bo. It's my only desire. You are my everything. Oh, keep me by your side. Khirok ni ba kare ha borok. Yala sung khuijai ma to tabok sing yang ta video nukjak ya tei. Khuijai ma to yang ta video shoot cholaio. Yang ta aro location nailaio. Siru huijak, iro sung huijak. O kasa te thanama thamya to iro. Abda, abda. Bera background music play. Tawalai. Beautiful soil again, just looking like a wow. Bes, bes, bes. Oi, na kore jang, oi, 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 oi. Maitri Setu Bridge. Chini second location o sopai asang Maitri Setu Bridge o. Iglai mela phaijak age tabok aro khe naidi. Mobile hiti kiting phaiya tabok. Iro naidi tabok, iro shooting khaina bini pore chwng Bongkul thanai. Bongkul chini final destination, last destination Bongkul. Sibini pore chini palai hatini. Iro se chini bajai tha 3ta. Chwng tini okha doma jakya boi problem tabok. Wngkha arkela biyang tabok sopaijak. Chini last location o sopaijak chwng tabok. Photo shoot khlaini bagwi. Ingta sini bui tongo. Leba. Nile nari busu naisai tong. Hai, naisai tong ha birat. Sera, sera. Ante nai phai. Tala nai lagi ni kya? Har nai ko yang kya suja. Ready? One, two. Hey, tongane bike sekarang, bike sekarang. Ready? One. Ready, break la kasi da. Tabok bok photo bujak naiphang bok bo. Chwng tabok iro baijak, tabok iro salbo tha kwrwi ha. Salbo kwrwi ha. Photo bujak ra thung bok. Chwng bwrwi kanai di wa. Ni palaijak. Tini day done for today. Palaijak tini ni sini shooting. Tabok chwng no thanai tongo. Joto mai khlaijak tini. Thanai ha tabok.